Kuv niam, hwj tshuaj hnub ib kuv yuav rau koj haus, koj haus tag koj mloog koj lub cev zoo li cas xwb os? Me tub, niam haus tas niam mloog zoo nkaus li niam lub cev ho taum thiab qhov ho pom kev zoo zoo nkaus li tsis hnov mob niam lub plab lawm os. Los kuv niam, yog li ntawd kuv mam rov qab mus nrog kuv tus thawj coj tham ib lwm ntxiv seb kuv puas nkag lawv lub tuam txhab os. Tej zaum ntshe cov tshuaj koj yeej zoo tiag tiag li os. Ua li ntawd los mas me tub, mus los ho mus seb lawv puas txais koj nrog lawv ua hauj lwm os. Cov tshuaj no zoo tiag tiag, zoo thib ib li os me tub. Ua li ntawd kuv niam, kuv mam li mus. Ua koj zaum ntawm koj xwb los thawj coj, kuv xav tias kuv tseem tuaj ntsib nyob ntawm tsev rau na. Twb yog hais tias kuv nyob ntawm no xwb os, zaum hauv tsev suav suav kuv tawm tuaj zaum nraum zoov no xwb, muaj dab tsi os? Thawj coj, koj cov tshuaj uas koj hais rau kuv ntawd, kuv tau coj mus rau kuv niam haus lawm, zoo tiag tiag li, ua rau kuv niam zoo, tsis hnov mob plab, qhov muag los pom kev me ntsis lawm. Yog li ntawd, hnub no kuv txaus siab tuaj nkag koj lub tuam txhab, koj puas yuav txaus siab txais kuv thiab? Sua li me tub, yog tias koj txaus siab los yeej tsis ua li cas li, nkag kuv yeej txaus siab txais tos koj. Yog li ntawd wb nkag mus hauv tsev mam li tham. Ua li ntawd thawj coj. Yog li ntawd tag kis koj pab tuaj hauj lwm tau lawm nawb. Li ntawd los thawj coj, yog li ntawd tag kis kuv mam li npaj tuaj. Thawj coj, koj cov tshuaj no zoo tshaj plaws li. Kuv xav hais tias yuav tsum muaj neeg nyiam xwb. Kuv yuav qhia me ntsis lub luag hauj lwm ntawm lub tuam txhab no rau koj. Yog thaum koj tau neeg coob lawm, koj muaj lub khab coob lawm ces koj tsuas yog xa cov tshuaj no rau lawv muag, koj tsuas tau noj nyiaj lawm xwb. Yog koj tseem nrog lawv ua ib nkag ib nkag los yog tias koj tseem nrog lawv ua thiab koj haj yam tau ntau tshaj qhov no thiab. Zoo siab hnub no kuv tau txais koj los nrog kuv ua hauj lwm, rau rau siab ua na. Ua tsaug thawj coj, kuv mam rau siab thiab kuv mam li ua tiag kom rau raws li koj lub siab xav. Noj qab nyob zoo xwb rau ib tsoom phooj ywg sawv daws. Kuv qhia rau nej paub tias qhov clip video peb ua me me no nws tsis yog hais tias ua los rau nej saib ua si los yog tias ua ntxias me nyuam yaus. No peb qhia tshuaj tiag tiag tsis yog dag. Yam tshuaj zoom heev no zoo tshaj plaws. Xws li nej mob ntshav siab, ntshav qab zib, ntshav tsuag, mob raum, los yog hais tias mob taub hau qhuav, qhov muag tsis pom kev, zoo txhua txhua yam mob li. Yog hais tias nej ntshai tsam kuv dag thiab ntshai tsam tsis muaj tiag, nej nkag rau Laj Xyooj tus Facebook xws li nej pom daim duab ntawm no, thiab yog nej twg xav tau cov tshuaj no, hu rau tus lej xov tooj 030 573 00 93, hu tau txhua lub sij hawm. Txaus siab xa rau nej kom txog vaj txog tsev. Yog li ntawd, thov caw ib tsoom phooj ywg sawv daws nej ho nkag los koom tes.